Baba thang saikha je bono vote riliya hinwi. O jana koyekjon cherai rok jeta uko IPFT ni BJP ni je jut ni hor cherai rok bo mana khlaio. Nini vote wng thangkha, nwng nogo thang paidi. Nwng jodi vote rina thangkha, nwng bera tongo, o kok sawi bono kiphil hokha ta. Vote mariya kho. O jagani je BJP ni IPFT ni je jut ni je cherai rok. Je 2 number Bon Bazar High School ni je 2 number wng thangkha. Mane? Vote wng khainai bono, bono kasui lama o dega kasui vote wngya no, vote wng khainai nwng thang paisiri hinwi koi ri hokha ta. Omono mane thangwi o jaga salaiwi jahate dekhe mano omo ani apel ta. Bono agin hoti sino bo bwtwi borok bwtwi bini tongmung chamung bo bwtwi khe choli. Duita center, ekta center police agent ni tei sara dunia guri tongmaya bo. Bini guruna kono odhikar se kwrwi. Ebare chwng bono tabuk karinani, chwng tabuk sanai chini returning officer bono karina nangnai, bono kariya chwng vote boddo khainani chwng appeal khainai, hete ang observer no ang request khaio, chini election commissioner no, bono kariya chwng vote hete wngbo ma khainai, chwng teibo o jaga sanai ma thanai tei borok mana hanai kichu khainai kwrwi, hete o jagani vote rwnai rokno ang appeal khaio, borok kaham khe vote rwui, shanti susto khe vote rwui jan jan nogo thanang thung, kebno ta kiritu, kebno ta lachitu, ani abono message. Mankha prai 8:45 o chwngno phone khaikha bo oroni no, Bisu phone khaikha. Bon Bazar 3 number panchayat wngkha o polling station o chini polling agent no kari rohorkha. Dagar choba khai Bijoy Chasa. Choposori kari rohorkha. Hwnkhe tei khoroksa hwnkhe bupha bono twlang patikha. Polling agent tongnaiya tei buphano onek domki rikha na bisingtwi khai nogo thangwi force khai wngya khe nini bwslano buthar khe onek kisu. Haiphano chwng bono khai Bisu no khai sahos wng dakha bo kirijak tongo nong borok ton ton oro. Chwng sakha nono jodi sapung tackle na nangkhai chwng ta sapung rwnai. Chini borok jodi tei force nango hwnkhe chwng tei force tunai chini borok. Tei phai tongo chini 150 ta 200 ta cycle ja nango phainai. Chwng bono kaham shanti sumriti khai vote rwui ongkhor chini polling agent no kari ri phainai. Herpore bono democracy, jesa bono gonotontro odhikar, jesa bono party khaimano chini Bharat bosoro. Ang jesa bono hamjak, jesa bono vote rimano. Chini tini polling agent Tipra Mothani rwmani bisingo borok kari ahai khai Bijoy Chasa. Sara dunia ek number, dujon BJP cadre, leader, erpor tao IPFT o jogdan kha. যে ঘটনা কি, তারা মানে ওই যে এজেন্ট আছিল, যে এজেন্ট মানে এখান ভিতরে থাকতে দিতে আছে না, মানে বাইরে দিতে আছে। দুলু চাচা আর ওই স্বপন না কি নাম? স্বপন চাচা। এটা হলো বিজেপি। বিজেপি পার্টির মানে, আছে নি তুমি, আন্তনি? পোলিং এজেন্টকে, পোলিং এজেন্টে ঢাকা চাপা দিয়া বার করছে না? আচ্ছা, তারার নাম কি কি আবার কও? যারা যারা ঢাকা দিয়া হেরে বার করছে এই ঘর থেকে। আরে, স্বপন আর দুলু চাচা। পুলিশ এই সময় কি করছিল? পুলিশ তো কিছু কয় না। পুলিশে কিছু কয় না? আর এখানে যে ইলেকশনের ইনচার্জ আছে, তাই কিছু কইছে না? কিছু কইছে না, তাও তো বাইরে করে। ক্যামেরার সামনে চাও, ক্যামেরার দিকে চাও, ক্যামেরার দিকে চাও। এই যে আমি কিছু কইছি না। কেন? তে কে, কি এর জন্য? না, না, আমি কিছু কইছি না। তারা পোলিং এর I কার্ডটা কই? তোমার I card ইয়ে করে বলছে না? তাহলে আমরা নিচে, ভিতরে ঢুকবার বাধ্য হইব। এদিকে গন্ডগোল চলতেছে, দাদু। আমরা শুনিয়া অনেক দূর থেকে আসলাম। Emni to chini iko phai thangkha civil sector, hwnkhe bo phaiwi wngkha oi, teisa iko wngkha oi, tulai phaikha. Tamni bagwi bo bai kok banglaimani bisingo, bo bai kok ni kok. Je ongkhor thanai wngkha khaito Prashanto, Prashanto wngkha ta wngkha ni kai, hwnkhe je oroni wngkha ongkhor na khe Pinku, Sanjit, Sanjit. Pinku Deb. Prashanto Deb, ya, amo khai, amo khai, amo ongko ya, amo khai, tak rally bo thanga. Rally bo thanga. Ring di bono. আমি তো আসলাম না, তুমি আপন না। Bo ya, boro khai. Tei khoroksa bini logi ni ta. Tamrok salai nung to o jaga no officer, tamrok salaimani bisingtwi omo hai okhorna nangna. Oi, bo thangmaya. Saboni saputarni polling agent okhori? Koni ko, Tipra Motha ni no. Sabo okhori abo? Chang je, ko, rai kai tong ko ni. IPFT ni ko. Bumung tamo bini? Bumung le. Sir, apni o jaga officer wngwi bahai polling agent rokni bumung maya naiba? Agent Bo polling agent rok karinai. Polling agent no. Polling agent hwnkhe bo bumung mano kok la sir. Bini je phano khe Prashanto Deb, amo ya, amo bo khe aswk tongo. Photo phone de. Bo sininai bile bono swngnai khe. Bo tongkhoro. Bono phaidi sari. Bo swng koliya, hwnkhe bo ongkhor thangkha. Hwnkhe bo tongdi tongdi hinwi ang oro koi koi chini rok tongo, phus rok tongo, bo bo khaikha. Hwnkhe ang tongliya hin thango bo bo. Tana I card ta koi? I card ছাড়া polling agent বইছে কেন? তার তো I কার্ডও নেই। To I card তাই না, তো I card নেই। Appointment tongo, appointment khai tongo. Appointment থাকলেও তো I card আমরা লাগবো তো। I card ছাড়া পোলিং এজেন্ট হয় কেন? কেমনে? I card দিছেন নি, I card? I card তো আমার, I card আমার আছে, এমনি I কার্ডটা দেওয়া হয়েছিল। Diya, kebo no I card issue khaiya. Abo posing rohoro. Appointment letter rohoro. Abo voter ar ang I card bang ya bole, mane polling agent. Appointment letter rohoro. Appointment letter nang bole. Appointment letter tongo. To bo nong to I card to nang bole, amo kaisa nung I card to jotono bag bole amo. Bo kaisa bo I card kwrwi, amo agent nong. Chwng to nugwi phaimani omo hai rok to kwbangma joto jaga no to chwng nugwi phaio. Bara jaga bo tini nwng oro khoroksa officer sabo mane sabo bo hai khe okhor khe abo sarapni o jaga no officer wngwi bumung kisa mention khai khe chanai. না, মানে তারা কইতেছে agent. তাইনে বার করতে হইব। তাইনে কি কাস্তি করছে তাইনে। এর নিয়ে গেছে, কিন্তু আমি বাধা দিচ্ছে, এই যে ত্রিপুরা মোটর যে এজেন্ট আসলো, তাইনে আমি নিজে ধরে রাখছি, মানে যাইও না, এইভাবে যাইতে পারে না বলে। গেছে গা, নিজের থেকে বেরিয়ে গেছে গা। না, হ্যাঁ, আমি গেছে, আমি তো ওই চাকরি করা, ওই চাকরি। এখন আসেনি সবাই? Pass rijak ang, pass issue khaikha. Mane busu habani bisingo borokno okhornani bagwi Nirbachon Commissioner submit khlai. Amo khai tongo, no, je borok wngkha, hwnkhe reliever khoroksa tongo, khoroknwi tong ta, dol. Tei haino 1 নম্বর, 2 নম্বর, 3 নম্বর। এই তিনটা সিটও যে এমন একটা ডাক নাম বিজয় চাষা, bo saisung tinta kendro bo agent wng mano. Abo to beaini bwle. Police ni swkango ebong je presiding officer swkango bo totar sabri tikhlai rohorkha. Obo to gonotontro raida wngya, democracy ya. Oro democracy totally stop wngkha, hai se kok. Tabuk ani kok khai, o jehetu obono totally jara voter tongmani bongno vote rinani wngthun, ebong ei somosto ei ekjon Bijoy Chasa ekta nogo hapkha tabuk agent, bo tei oino jaga agent wngmaya twi. Obon pore hwnkhe chwng kintu mani glak o Bijoy Chasa. Bono chwng romnai ebong police no bo chwng saman pore police jodi mani liya hwnkhe aboni alka bebosta khainai. Ei se kok. Obono kok jehetu police ni swkango bono totrasori tikhlai rohormani police, aro nwng jeta vote najaknai agent namani, agent namani bisingo se bono, borokno bahai khe totrasori tikhlai rohormani somosto police rok nuk tongo, abono stop khaiya ba. Obo beaini wng tongkha ei tinta vote kendro, jehetu general vote kendro. Borok khoroksa bura vote rina phaimani bono phirok rohorkha, vote ma riliya bo, vote ma riliya bo, bo saka nini vote wngkha hinwi. Ebong nwng jodi vote jura juri khe rina naikhai nwng nogo ma tongya, hai phone to koyek jonno saka, ekjon tei khoroksano saka, bono saka, norok noksa si tongo, norok o noksa tongna nangalak, jodi norok vote rina thangkha. Ei hai phone to dhomki ri tongkha, ei dhomki somki bai tabuk ei Asrambari elaka o, Bonbazar elaka o, 1 number, 2 number, 3 number, ei vote kendro o tabuk phone to ei choli tongo. Obono stop totally ang request khe police no, stop ma khairina ei somosto. Obo jehetu stop totally khaidi, ar jodi khailiya hwnkhe borokni birudde bo chwng complain ma khainai. Poriskar.